Why do birds fly? Why do birds fly? なぜ鳥は飛ぶの？ Why do we need to sleep? Why do we need to sleep? なぜ私たちは眠る必要があるの？ Why do flowers bloom in spring? Why do flowers bloom in spring? なぜ花は春に咲くの？ Why do we brush our teeth? Why do we brush our teeth? なぜ歯を磨くの？ Why do dogs wag their tails? Why do dogs wag their tails? なぜ犬は尾を振るの？ Why do we need to eat fruits and vegetables? Why do we need to eat fruits and vegetables? なぜ私たちは果物や野菜を食べる必要があるの？ Why do cars have wheels? Why do cars have wheels? なぜ車は車輪を持っているの？ Why do we celebrate birthdays? Why do we celebrate birthdays? なぜ私たちは誕生日を祝うの？ Why do we wear clothes? Why do we wear clothes? なぜ私たちは服を着るの？ Why do bees make honey? Why do bees make honey? なぜ蜂は蜜を作るの？ Why do we go to school? Why do we go to school? なぜ私たちは学校に行くの？ History is the study of the past. History is the study of the past. 歴史は過去の研究です。We learn about important events in history. We learn about important events in history. 歴史の重要な出来事について学びます。People who study history are called historians. People who study history are called historians. 歴史を研究する人々は歴史家と呼ばれます。Ancient civilizations are part of history. Ancient civilizations are part of history. 古代文明は歴史の一部です。We can learn from history to make better choices. We can learn from history to make better choices. より良い選択をするために歴史から学ぶことができます。History helps us understand how things have changed over time. History helps us understand how things have changed over time. 歴史は物事が時間とともにどのように変化したかを理解するのに役立ちます。History books tell us stories about the past. History books tell us stories about the past. 歴史の本は過去の物語を教えてくれます。We can visit museums to see artifacts from history. We can visit museums to see artifacts from history. 歴史の遺物を見るために博物館を訪れることができます。Learning about history can be fun and interesting. Learning about history can be fun and interesting. 歴史について学ぶことは楽しくて面白いです。History helps us appreciate our culture and heritage. History helps us appreciate our culture and heritage. 歴史は私たちの文化や遺産を理解するのに役立ちます。We can learn about famous people from history. We can learn about famous people from history. 歴史上の有名な人々について学ぶことができます。By studying history, we can avoid repeating past mistakes. By studying history, we can avoid repeating past mistakes. 歴史を学ぶことで、過去の間違いを繰り返すことを避けることができます。I dare you to jump as high as you can. I dare you to jump as high as you can. 一番高くジャンプすることに挑戦してみて。
Do you dare to eat a whole lemon? Do you dare to eat a whole lemon? 一つのレモンを丸ごと食べる勇気はある？ I dare you to sing your favorite song out loud. I dare you to sing your favorite song out loud. 大声で好きな歌を歌うことに挑戦してみて。Do you dare to touch a snake? Do you dare to touch a snake? 蛇に触る勇気はある？ I dare you to try eating a spicy pepper. I dare you to try eating a spicy pepper. 辛いピーマンを食べてみることに挑戦してみて。Do you dare to ride the roller coaster? Do you dare to ride the roller coaster? ジェットコースターに乗る勇気はある？ I dare you to climb to the top of the tree. I dare you to climb to the top of the tree. 木の上まで登ることに挑戦してみて。Do you dare to swim in the deep ocean? Do you dare to swim in the deep ocean? 深い海で泳ぐ勇気はある？ I dare you to do a cartwheel. I dare you to do a cartwheel. カートホイールをやってみることに挑戦してみて。Do you dare to try eating a bug? Do you dare to try eating a bug? 虫を食べてみる勇気はある？ I dare you to walk on a tightrope. I dare you to walk on a tightrope. 綱渡りをすることに挑戦してみて。Do you dare to touch a slimy frog? Do you dare to touch a slimy frog? ぬるぬるしたカエルに触る勇気はある？ Some people have blue eyes, but it's a minority. Some people have blue eyes, but it's a minority. 一部の人は青い目をしていますが、それは少数派です。In our class, boys are a minority. In our class, boys are a minority. 私たちのクラスでは、男の子は少数派です。Only a minority of students eat lunch in the cafeteria. Only a minority of students eat lunch in the cafeteria. 学生のうちごく一部しかカフェテリアで昼食をとりません。My friend likes a minority sport called curling. My friend likes a minority sport called curling. 友達はカーリングという少数派のスポーツが好きです。A minority of people can speak more than 3 languages. A minority of people can speak more than 3 languages. 3つ以上の言語を話せるのはごく一部の人です。Even though they are a minority, they have a strong voice. Even though they are a minority, they have a strong voice. 少数派ではありますが、彼らは力強い声を持っています。Being different doesn't mean you're in the minority. Being different doesn't mean you're in the minority. 違っているからといって、必ずしも少数派ではありません。The minority opinion is also important in making decisions. The minority opinion is also important in making decisions. 意見の少数派も意思決定において重要です。In this town, people from other countries are a minority. In this town, people from other countries are a minority. この町では、他の国の人々は少数派です。We should respect the rights of the minority. We should respect the rights of the minority. 私たちは少数派の権利を尊重すべきです。The majority likes chocolate, but a minority prefers vanilla. The majority likes chocolate, but a minority prefers vanilla. 多数派はチョコレートが好きですが、少数派はバニラを好みます。
Even though they are a minority, they are proud of who they are. Even though they are a minority, they are proud of who they are. 少数派ではありますが、彼らは自分たちのことを誇りに思っています。I use software to play games on my computer. I use software to play games on my computer. 私はコンピュータでゲームをするためにソフトウェアを使います。My mom uses software to edit photos. My mom uses software to edit photos. ママは写真を編集するためにソフトウェアを使います。Dad uses software to make spreadsheets for work. Dad uses software to make spreadsheets for work. パパは仕事でスプレッドシートを作るためにソフトウェアを使います。I can draw pictures using drawing software. I can draw pictures using drawing software. 私は絵を描くために描画ソフトウェアを使えます。My teacher uses software to create lesson plans. My teacher uses software to create lesson plans. 先生は授業計画を作るためにソフトウェアを使います。I can write stories using writing software. I can write stories using writing software. 私は文章を書くために文章作成ソフトウェアを使えます。My sister uses software to learn new languages. My sister uses software to learn new languages. 姉は新しい言語を学ぶためにソフトウェアを使います。I can make music using music software. I can make music using music software. 私は音楽を作るために音楽ソフトウェアを使えます。My brother uses software to design buildings. My brother uses software to design buildings. 兄は建物をデザインするためにソフトウェアを使います。I can create animations using animation software. I can create animations using animation software. 私はアニメーションを作るためにアニメーションソフトウェアを使えます。My grandpa uses software to manage his finances. My grandpa uses software to manage his finances. おじいちゃんは財務を管理するためにソフトウェアを使います。I can learn math using educational software. I can learn math using educational software. 私は教育ソフトウェアを使って数学を学べます。I love reading comic books. I love reading comic books. 私は漫画を読むのが大好きです。The comic made me laugh. The comic made me laugh. そのコミックは私を笑わせました。My favorite superhero is in this comic. My favorite superhero is in this comic. 私の好きなスーパーヒーローがこのコミックに出ています。I drew a funny comic strip. I drew a funny comic strip. おかしいコミックのストリップを描きました。The comic has colorful pictures. The comic has colorful pictures. そのコミックにはカラフルな絵があります。I can't wait to read the next comic. I can't wait to read the next comic. 次のコミックを読むのが待ちきれません。My friend lent me a cool comic. My friend lent me a cool comic. 友達がかっこいいコミックを貸してくれました。I want to collect all the comics in this series. I want to collect all the comics in this series. このシリーズのコミックを全部集めたいです。The comic has an exciting adventure story. The comic has an exciting adventure story. そのコミックにはワクワクする冒険物語があります。
I enjoy reading comic strips in the newspaper. I enjoy reading comic strips in the newspaper. 新聞のコミックのストリップを読むのが楽しいです。I want to be a comic artist when I grow up. I want to be a comic artist when I grow up. 大きくなったらコミックのアーティストになりたいです。Let's make our own comic book. Let's make our own comic book. 自分たちでコミックの本を作りましょう。I like to play with my friends. I like to play with my friends. 友達と遊ぶのが好きです。My favorite color is blue. My favorite color is blue. 私の好きな色は青です。I have a pet dog named Max. I have a pet dog named Max. 私はマックスというペットの犬を飼っています。I enjoy eating ice cream. I enjoy eating ice cream. アイスクリームを食べるのが楽しいです。I love to read bedtime stories. I love to read bedtime stories. 寝る前のお話を読むのが大好きです。My mom makes delicious pancakes. My mom makes delicious pancakes. ママはおいしいパンケーキを作ります。I want to be a doctor when I grow up. I want to be a doctor when I grow up. 大きくなったら医者になりたいです。I can ride my bike without training wheels. I can ride my bike without training wheels. 補助輪なしで自転車に乗れます。I enjoy playing soccer in the park. I enjoy playing soccer in the park. 公園でサッカーをするのが楽しいです。My favorite subject in school is art. My favorite subject in school is art. 学校でのお気に入りの科目は美術です。I like to draw pictures of animals. I like to draw pictures of animals. 動物の絵を描くのが好きです。I can count up to 100. I can count up to 100. 100まで数えることができます。Be cautious when crossing the road. Be cautious when crossing the road. 道路を渡るときは注意してください。The cat was cautious around the new puppy. The cat was cautious around the new puppy. その猫は新しい子犬に対して慎重でした。She was cautious while climbing the tall tree. She was cautious while climbing the tall tree. 彼女は高い木に登るときに注意深かった。The hiker was cautious when walking on the slippery rocks. The hiker was cautious when walking on the slippery rocks. ハイカーは滑りやすい岩の上を歩くときに注意しました。The child was cautious when handling the fragile vase. The child was cautious when handling the fragile vase. その子供は壊れやすい花瓶を扱うときに注意しました。The driver was cautious while driving in heavy rain. The driver was cautious while driving in heavy rain. その運転手は激しい雨の中を運転するときに注意しました。The teacher reminded the students to be cautious during the science experiment. The teacher reminded the students to be cautious during the science experiment. 先生は科学実験中に注意するよう生徒に思い出させました。The little girl was cautious when petting the unfamiliar dog. The little girl was cautious when petting the unfamiliar dog. その小さな女の子は見知らぬ犬に撫でられるときに注意しました。The cyclist was cautious while riding downhill. The cyclist was cautious while riding downhill.
その自転車乗りは下り坂を走るときに注意しました。The boy was cautious not to spill his drink. The boy was cautious not to spill his drink. その少年は飲み物をこぼさないよう注意しました。The swimmer was cautious of the deep water. The swimmer was cautious of the deep water. その泳ぎ手は深い水に注意しました。The hiker was cautious of the slippery trail. The hiker was cautious of the slippery trail. ハイカーは滑りやすい道に注意しました。The cat jumped onto the table. The cat jumped onto the table. 猫はテーブルの上に飛び乗った。I climbed onto the tree. I climbed onto the tree. 私は木の上に登った。The ball rolled onto the grass. The ball rolled onto the grass. ボールは芝生の上に転がった。The butterfly landed onto the flower. The butterfly landed onto the flower. 蝶が花の上に着陸した。The rain fell onto my umbrella. The rain fell onto my umbrella. 雨が私の傘の上に降った。The book fell onto the floor. The book fell onto the floor. 本が床の上に落ちた。The boy spilled milk onto the table. The boy spilled milk onto the table. その少年はテーブルの上に牛乳をこぼした。The sun shone onto the beach. The sun shone onto the beach. 太陽がビーチに照りつけた。The bird flew onto the branch. The bird flew onto the branch. 鳥が枝の上に飛んだ。The paint dripped onto the canvas. The paint dripped onto the canvas. 絵の具がキャンバスの上に垂れた。The car drove onto the highway. The car drove onto the highway. 車が高速道路に乗った。The girl placed her toys onto the shelf. The girl placed her toys onto the shelf. その女の子はおもちゃを棚の上に置いた。I have a red pencil. I have a red pencil. 私は赤い鉛筆を持っています。Can I borrow your pencil? Can I borrow your pencil? あなたの鉛筆を借りてもいいですか？ She likes to draw with a pencil. She likes to draw with a pencil. 彼女は鉛筆で絵を描くのが好きです。He sharpened his pencil. He sharpened his pencil. 彼は鉛筆を削りました。I need a pencil for my homework. I need a pencil for my homework. 宿題に鉛筆が必要です。The pencil is on the table. The pencil is on the table. 鉛筆はテーブルの上にあります。I can write with a pencil. I can write with a pencil. 鉛筆で書くことができます。She lost her pencil. She lost her pencil. 彼女は鉛筆をなくしました。He bought a new pencil case. He bought a new pencil case. 彼は新しい鉛筆ケースを買いました。I draw a picture with a pencil. I draw a picture with a pencil. 鉛筆で絵を描きます。Please pass me a pencil. Please pass me a pencil. 鉛筆を取ってください。She writes her name with a pencil. She writes her name with a pencil. 彼女は鉛筆で名前を書きます。The cat is small.
The cat is small. 猫は小さいです。The flower is beautiful. The flower is beautiful. 花はきれいです。The car is red. The car is red. 車は赤いです。The sun is shining. The sun is shining. 太陽が輝いています。The tree is tall. The tree is tall. 木は高いです。The book is interesting. The book is interesting. 本は面白いです。The dog is friendly. The dog is friendly. 犬はフレンドリーです。The sky is blue. The sky is blue. 空は青いです。The cake is delicious. The cake is delicious. ケーキは美味しいです。The butterfly is colorful. The butterfly is colorful. 蝶々は色とりどりです。The moon is bright. The moon is bright. 月は明るいです。The bear is big. The bear is big. 熊は大きいです。Drawing is a technique to create pictures. Drawing is a technique to create pictures. 絵を描くことは絵を作るための技術です。Using a fork to eat spaghetti is a useful technique. Using a fork to eat spaghetti is a useful technique. スパゲッティを食べるためにフォークを使うのは便利な技術です。You can learn how to ride a bike with the right technique. You can learn how to ride a bike with the right technique. 適切な技術を使えば自転車の乗り方を学ぶことができます。Playing the piano requires good finger technique. Playing the piano requires good finger technique. ピアノを演奏するには良い指の技術が必要です。Baking cookies is a fun cooking technique. Baking cookies is a fun cooking technique. クッキーを焼くことは楽しい料理の技術です。Using a calculator is a helpful math technique. Using a calculator is a helpful math technique. 電卓を使うのは数学の役に立つ技術です。Brushing your teeth is an important dental technique. Brushing your teeth is an important dental technique. 歯を磨くことは重要な歯科の技術です。Tying shoelaces is a useful technique to know. Tying shoelaces is a useful technique to know. 靴紐を結ぶことは知っておくと便利な技術です。Swimming requires good breathing technique. Swimming requires good breathing technique. 泳ぐには良い呼吸の技術が必要です。Building a sandcastle at the beach is a fun technique. Building a sandcastle at the beach is a fun technique. ビーチで砂の城を作ることは楽しい技術です。Solving puzzles requires logical thinking technique. Solving puzzles requires logical thinking technique. パズルを解くには論理的思考の技術が必要です。Tying a knot is a basic rope technique. Tying a knot is a basic rope technique. 結び目を作ることは基本的なロープの技術です。The road is very broad. The road is very broad. 道路はとても広いです。The river is broad and deep. The river is broad and deep. 川は広くて深いです。The field is broad and green. The field is broad and green. 畑は広くて緑です。
The sky is broad and blue. The sky is broad and blue. 空は広くて青いです。The bridge is broad enough for cars. The bridge is broad enough for cars. その橋は車が通れるほど広いです。The picture shows a broad smile. The picture shows a broad smile. その絵は広い笑顔を表しています。The book covers a broad range of topics. The book covers a broad range of topics. その本は幅広いトピックを扱っています。